guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway. Swing Masters, organisando events, conferences of weddings. Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of LED screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta dedica riba e cuido servicio aki nan na Aruba. Nos ta hopi contento pa por tin colegas nan di mi awe presente. Nos tin cu nos e medico consehero Dr. Maritza Ordóñez. Bon nochi. Bon nochi, publico. Si, tambe nos tin nos colega John Henriquez cu no tambe di DBZ. Si, bon nochi. Bon nochi publico tambe. Nos ta awe pa bay trece poco informacion bon pa nos publico. Mi ta kere hopi hende ta reconoce caba doctora su cara, e trabou cu doctora ta haci. Pero e biaha aki dor cu John ta un guest nobo pa nos, si John por splica nos eigenlijk un tiki di bo trabou y tambe di e afdeling di ki tipo di trabou boso ta haci eigenlijk pa e comunidad. Si, mi ta traha na Dienst Besmettelijke Ziekten, esey ta un afdeling di Directie Volksgezondheid. Na Dienst Besmettelijke Ziekten mas tanto nos ta traha cu infectieziektes-nan. Por ta dengue, chikungunya, awendia nos tin e monkeypox, nos a caba di pasa den e wave halto di covid, pero te ainda banda di dje tambe nos ta traha cu personanan cu ta haya tuberculosis, HIV y e STDsnan tambe nos ta traha hunto cune. Y tin algun malesanan di mucha tambe cu nos ta traha cu nan conhuntamente cu otro departamento cu ta yama JGZ, Jeugdgezondheidszorg. Y dus a base di esaki John lo por tin eigenlijk un overall view di kico ta esunnan cu ta mas comun tambe cu sa pasa y ban bisa den den nos ta bay echt verdiep nos mes mucho riba data pero mi kier mas tanto pa nos comparti informacion vooral pa e hobennan cu awor aki back to school ta bay bin nobo mi sa cu den vakantie bo mester Semper nan ta bisa durante covid tur hende ta separa asina covid ta stop tur hende a cuminsa uni nan mes y gewoon e educacion rondona di e temanan aki ta hopi importante. Sigur cu si. Wak hopi importante mi ta kere ta scol ta bay habri mane cu awor menciona y bo ta haya bo Muchanan ku ta kabando zesde klas òf a kaba zesde klas, nan ta bai over na un skol sekundario. Anto bo sa tòg mi ta wak e parti nan hopi importante pa nan kua ta e malesanan transmití seksualmente, no. Anto komo ku abo ta mas yòn den klas awoki nan, bo ta bai un mavo òf bo ta bai un kolegio, ya, anto bo por bai haya bo den muchanan òf Otro alumnonan di mas edat ku bo. Ante nan bo por bai haya bo ku e peer pressure ta bai hunga un ròl seka e muchanan aki. Bo sa nan ta bai papia ku nan, pone nan hasi sierto kosnan. Si nos ta bai over di e malesanan transmití seksualmente mes, nos tin un trend ku bo ta wak awoki na esunnan komun, ta e glamidia, e gonorea i e sífilis ku nos ta hayando mas melding di nan for di e dòkternan. Ya, i ora nan ku nos haya e meldingnan, nos tuma kontakto ku e dòkternan ku ta meld nan, pa wak si e personanan ei a wòrdu behandel kaba e ora nan, no. Esei ta un parti chikito di e trabou ku nos ta hasi. Tambe mi kier kier bisa derbei tambe si ku nos ta open pa ban pone personanan ku ta kontakto seksual i nan ta deseá di hasi un. test anónimo, nan por bin serka na DBZ, anto einan nos ta hasi e test einan pa nan. No tin nada pa paga, ta djis nos ta tuma datosnan di e personanan pa nos por registrá. Anto una bes ku nos hasi e test, si akaso tin un di nan e resultado ta sali positief, e ora einan nos ta traha un karta pa nan huisarts pa pone huisarts op de hoogte, asina ku nan por haya nan behandeling tambe. Mi ta kere sa ku ta algu hopi importante tin un ban bisa bepaalde leeftijd ku e personanan por tin promé ku nan por hasi esaki anónimamente na DBZ? Wak, eigenlijk si i no. Pasobra una bes ku un persona ta ta seksualmente aktivo, bo mester por brinda e persona un espasio si e deseá di hasi un tèst di orinana pa wak kiko su status ta. Vooral den momento ku nan ta tene relashon seksual i nan no ta hasi uso di protekshon. Anto e orinanan ta bon tòg pa bo duna e espasio pa e persona por hasi su tèst wak konta kuné si e tin algu. Ya, lógikamente ora ku nan ta bin sika nos, nos ta hasi un intakegesprek ku nan tambe pa wak si en kaso nan tin un síntoma. Ya, anto si bo nan tin síntoma bo ta bai wak kiko e síntoma ta, anto for di esei ora nan bo ta duna e guia bai. Nos ta papia ku nan tambe, nos ta duna nan counseling tambe. Dus no ta zomaar bo ta bin so pa hasi e tèst, pero nos ta duna guia tambe konhuntamente ku nel. Sí, mi ta kere sa ku e guia ta importante vooral e prevenshon, pasobra bo si el a pasa un biaha bo ke prevení ku e persona ta bolbe bai pasa den e mesun proseso aki. Sí, na momento ku e bin tòg bo sa bo ta den e partinan a kaba bo ta kuminsá duna e parti di prevenshon pa uso di protekshon, no. Dus bo ta duna e guianan di biasikanan tambe. I normalmente den boso trabou una bes ku e persona a test positif pa algu boso mes ta zorg pa e contact tracing di e persona su partnersnan? Eigenlijk si, pero kòrda bo kinanan tin e lei di privasidat, anto hopi biaha tin persona ta kis pa no geef door e nòmber di e persona ku e tau ta tin kontakto kuné, pero anos si di nos banda nos ta papia kuné, enkurashá e persona e ora inana pa e papia ku su partner i laga e partner bin serka nos. Ora ku un hende bin serka nos, nos no sa partner di ken e ta. Dus, si bo tabata den kontakto ku un persona ku a sali positief, bo ta bin serka nos, e no ta nesesario pa bo bisa mi, bo sa kiko, mi tabata den kontakto ku tal persona òf tal persona. Esei no ta di importansia serka nos. E importansia ta ku bo tin un partner, abo a sali positief, avisá bo partner, E bai su dòkter di kas òf e por bin serka nos. Anto nos ta hasi tèst ku e otro personanan tambe. Great. I pa doktora, komo e ròl komo médiko konsehero tambe di DVG, kiko pa bo ta e parti mas importante ora di kompartí informashonnan vooral gefocus den e área aki? Bonita la pregunta y ademas que mi kier pone algo mas bonita ainda del trabajo que mis colegas ta haci. Ora nos ta papia del departamento de maleza contagiosa, uno ta pensa cualkier maleza que ta contagiosa, sea el a papia de covid, el a papia de monkeypox, tur esey. Pero si nos ta bay derechito, manera nos ta bisa, pa las malezas de contagio, contagiosa, maleza transmitida sexualmente, pa mi ese tin un rol tremendo. Y lo bonito del trabajo de mis colegas está cu manera la bisa. Una vez que un persona ta toca porta y nan ke men cu ya definitivamente el no kier bay via doctor de casa, sino que kier bin cu un tiki mas de confianza, con un hende que por ta, mi no ta bisando que los no tin confianza con los doctores de casa, pero nan ta sinti un tiki mas identifica con otro, otro departamento. Y esey pa nos ta importante. Ami, el, el, la, el, el advies, el conseho que nos ta duna na momento que nan ta yama mi, por ejemplo, a mi o doctor Salazar, pa cualquier maleza, gonorrea, clamidia, sífilis o HIV, cualquier di nan, inmediatamente nos, nos tin cu bay acudi hunto cu nan, verdad, pa wak kico ta el caso, con el a presenta, cuales tan los síntomas, etcétera, etcétera, y ora nos ta duna full tur un conseho. Pero den pasado y recientemente nos ta mirando cu maleza de calle t'ey. Cualkier di nan t'ey. Y ora el punto que John ta papiando y bosonan di scol, hoy en dia nos sa cu hendenan jong, verdad, ta activo sexualmente. Ese no ta un secreto, un misterio pa niun hende. Correcto. Sí, ta verdad. Importante ta pa nan busca la informacion. Si bosonan tin berguensa con bo famia, con bo mama, con bo tata, siempre tin una persona un tiki mas grande cu bo, que por ta un amigo, una amiga, un tanta, un oom, puntra. Y si aun así bo no ta haya confortable, bin al departamento o llama, haci un afspraak. Tambe nos tin otras instancia como Familia Planea, que tanto juga un rol tremendo. Dus, si bo kier mas informacion o pa no yega tan lejos, o manera John ta bisa, ora bo ta yega einan, bo tin, bo ta bin tur espanta. Pasobra bo no sa kico bo tin. Prome cu esey ta pasa, bin, pasobra bo kier cuminsa una relacion activa sexual con algun persona, bin einan, busca informacion kico bo tin cu haci y pasobra despues ya nos tin cu pensa cu ta un tiki laat. Pakico mi ta bisa esaki? Pasobra ora ya bo tin síntoma, ke men ke bo tin una malesa kontagioso. No lubida ke el proceso, el, el for, la forma evolutiva natural de una male, de cualquiera de las malesas, no es ke awe bo ta bai drumi con un persona y mañana ya bo tin la infeccion. E ta pasa un par de dias, hasta dies dia, un seman, 15 dia pa bo cuminsa haya síntoma. Y esey hopi biaha mi tin experiencia con amigos, amiganan cu ta bin bisami, ah, mi tin síntoma, pero mi pareha no kier bin pasobra no ta sinti nada. Todo lo contrario, a pesar de que no tin síntoma, e tin la malesa caba. Pasobra la relacion sexual ta la unico via, y by, y by the way, mi tin cu bis'é que no solamente esta sexual vaginal, por ta anal, Anal tambe, sí. Oral, ok? Tur esey ta via de transmision pa malesa contagiosa. Entonces, la idea esta que tur e grupo que ta bayendo pa scol no sinta, no, bo no ta sinti ya cu abo ta mas chikito, kico mi tin cu haci. No, busca la informacion. Hoy en dia la media esta pa tur hende por sa un tiki de cada cosa. Pero si bo no ta comprende con detaye, y ora bo ta busca un profesional. Bo tin, nos tin, nos tey pa esey, pero también esta el doctor de casa. El rol del doctor de casa ta sumamente importante. Pakico? Pa el tratamiento. El tratamiento, si bo ta agarré en el momento que la infección ta caba de pasa, bo tin el chance que ta cura definitivamente. Si bo ta agarré un tiki laat, ya bo a pasé caba pa bo partner y quizás bo partner, bo no sa si bo partner anda haciendo cosas extrañas y ta pasé pa otro. Dus, la idea esta pa agarré. Entonces, ahí nos ta papiando prome que esey prevencion. Y despues de esey, si bo ta agarré en el momento, nos ta liberando un par de problemas pa bo bida mes. Si mi por agregi, agredi algo, cu Maritza bisa cu e malesanan bo ta haya diferente tipo di malesa y cu ta wordo ocasiona door di bacteria of door di virus of di door di parasitonan tambe, no? Tur locual cu ta wordo ocasiona door di bacteria tin cura pa nan. Bacteria, una bes bo tin un infeccion, bo ta bebe bo antibiotica, e ta elimine, bo ta cura di dje. En cambio cu ora cu bo ta haya un malesa ocasiona door di virus, esey ta keda den bo sistema, bo no ta bay scapa di dje nunca mas. Ta te na momento, depende con bo weerstand ta, sistema di defensa, ke ta subi e ta baha, na e momento cu e weerstand ta baha, e ora bo ta haya e malesa por bay sali, anto e ta duna e e simptomanan cu e tin. Dus practicamente mi tawata kier a bisa tambe cu cu una bes bo haya malesa, esun cu ta cura bo a bay dokter, el a cura, esey no ke men di cu bo no por haye mas. Si bo ta bolbe bai hasi e e tene relashon seksual i atrobe bo no ta hasi uso di protekshon, e e chèns ta keda semper ku bo ta haya e malesa bèk. Òf bo por haya e malesa bèk òf otro malesanan huntu kuné. Ora bon, ora ku bo ta tene relashon seksual, bo ta blootgesteld na tur e malesanan seksualmente transmití ku ta klamidia, gonorea, sífilis, HIV, HPV. HPV, Dus, korekto. wanneer nos ta bisa den one night stand ku bo bai anto bo no a hasi uso di protekshon, bo por haya Herpes. tur. No se lubida Herpes tambe, herpes no? tambe, Bo por si. haya tur, no ta kuestion ku bo ta haya un so. I bo ta haya bo tin personanan kisas ta kana rònt ku dos òf te asta tres di e malesanan aki pareu. Ya, anto e ora nan lokual ku mi kier bisa ta. Si bo ta seksualmente aktivo, mantené un partner. Un partner i tin konfiansa ku otro. Si bo ta bisa, no, ami no ta un persona ku tin un partner so, mi kier tin mas, hasi uso di protekshon, protehá bo mes. Ya? I tin biaha bo ta haya esuna ku ta un tiki tòf, bo sa kiko, mi tin mi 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 pareha òf mi tin mi kasá na kas i nada, pero tòg mi tin algu pafó. Dus, semper bo tin ku keda kòrda, bo tin ku keda protehá bo kasá òf bo tin ku keda protehá bo partner. Anto kon bo ta protehá nan? Dor di hasi uso di protekshon. Pa protehá nan, pero pa protehá bo mes i kisas pa protehá e persona ku bo ta bai tene relashon seksual kuné tambe. Dus esei ta e parti mas importante ku nos tin ku bai focus riba dje. Foral si ke muchanan ku ta bai kuminsá skol sekundario awor kinana ku ta bai haya e peer pressure. No laga otronan bin bisa bo kiko bo tin ku hasi òf nan ta bisa bo bo sa e ta dushi bai purba. No, si bo no ta kla pa tene relashon seksual no kuminsá kuné, no bai hasié. Ya, si bo bai hasié e tin konsekuensianan pa bo, konsekuensia pa bo futuro i tin biaha ta pasa tambe ku e konsekuensia ei ta pa ful e hendenan ku ta biba rònt di bo. No na kaso, ora bo tin friendsnan, bo tin amigonan, mañan ku Dios ke nan haya sa bo sa kiko mi tin tal malesa, tur hende ta bai sufri pareu ku bo. Anto pa evitá esei ta hopi simpel, hasi uso di protekshon, protehá. Mi ta kere hopi bia mayornan ta pensa ku Cosa si nan bai duna nan yunan un forma di proteccion mes, nan ta mene ah, ta mene manda mi ta mene bai haci cu no, al contrario, bo ta dunando e herramientanan pa preveni cualkier malesa, si acaso e hoben dicidi di tuma e step aki. Si acaso, wak bo no ta duna e yu e proteccion, bis'e bai, no, tuma esaki ta si en caso. Awor bo ta bai haya bo ke muchonan cu ta Bai over awor ki nana pa skol sekundario, mucha muhénan ta bai kuminsá kai ongesteld, anto e ora nan bo ta haya nan ku nan tin mak di bai bebe sierto antikonseptivonan ku ta yuda pa esei, anto nan ta bai hinka den nan kabes por ta ami ta bebe antikonseptiva, anto mi por tene relashon seksual trankilo mi no ta sali na estado, pero Banda di dje tòg mi ta keda bisa, huwel ku bo ta bebe e antikonseptiva ei pa no sali na estado, bo tin ku keda usa protekshon tambe. Pasobra e antikonseptiva no ta bai yuda bo pa bo no haya un malesa transmití seksualmente. Dus e ta bai kuné asina nan. I mayornan no mester tin no mester tin miedu. Awendia mi ta kere Papia ku bo yunan, ta open ku bo yunan, splika nan si abo mes no kier, no por, bo ta sinti ku bo no por hasi el, bosonan ta welkom semper na DBZ, bin ke yu òf yama nos, hasi un afsprak, nos por sinta papia ku e ke yunan, ke muchanan, duna nan e informashon over di e malesanan transmití seksualmente, pasobra nan t'ei, e malesanan t'ei. No ta cuestion cu no tin chlamydia, no tin gonorrea, no tin hiv. Tur, tur, tur e malesanan t'ey aki na Aruba. Ya, tur t'ey. Y mi ta kere tambe no solamente di e parti di esa, pero e parti di con e higiena pa e hendenan tambe. Mescos cu John a bisa cu algun di nan portanan ta bay cuminsa cay ongesteld, anto e transicion tambe di ok, con bo ta bay usa, ban bisa bo Kotex of bo Tempa tur esena. Tur informacion aki bo por haña na eigenlijk na DBZ y aparte di DBZ tambe bo tin nos coleganan di Famia Planea tambe cu ta ban papia di A tot en met Z tocante di esakinan si bo ta sinti cu por ta bo no kier pa mami y papi conta bo over di e etapa aki. Enton mi ta kere e trabou cu cada uno di nos ta haci ta asina importante pa gewoon duna mas tanto informacion pa despues no bisa cu mi no tabata sa. Ta gewoon por ta e momento y ta ta Komo ta bo tende, pero e informashon t'ei pa bo en case bo tin mester di dje. E t'ei, e t'ei i nos tin bon samenwerking ku ku famia planiá. Banda di dje tambe nos tin bon samenwerking ku fada, ya, ku Tambe bo ta haya, no? E, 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 e relashon seksual no ta su so, no? Hopi biahe ta bai relashon seksual, alkohòl banda di dje i e droga huntu I e kuné. droga huntu. Dus Korekto. tin raakvlak seka tur e, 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 e partosnan enanan tambe. Dus, i nos tin bon samenwerking. Tin biaha famia plea, nan ta yama mi, nan ta puntra mi pa konseho, òf nan ta hasi pregunta, òf nan ta manda personanan seka nos. Dus, nos t'ei. E otro parsasnan t'ei tambe, portanan ta habrí. Buska informashon. Mayornan no mester tin miedu. Buska informashon, papia ku bo yunan, asina nan bo ta evitá hopi. E ta evitá hopi ku mañana ku Dios ke tin lamentamentu ku eigenlijk no tabata tan nesesario, no. Sí, Ah, sí, correcto. está correcto. Me quiero agregar que no solamente, y verdad, la tendencia de que hoy en día los jóvenes, mucho mujer, ta pensa, no, con esa que no te sale en estado, incluso usando aguja tampoco, ¿no? By the way. Pero no, esey no ta protegido de malezas contagiosas. Esey ta importante pa cu kede hopi duidelijk cu ora bo ta cuminsa tabletas pa no hacer en estado y by the way, no lubida cu bo tin hasta un porcentahe cu a pesar di cu si bo no ta haci bon uso di dje manera debe ser, bo tin e chance di sali en estado. Correcto. Hasta 6 no? No ta 100% manera nos ta bisa. El 100% ta el preservativo. El 100% ta protegido y la tableta by the way. RB. Las dos, y ahora vos estás, manera nos bisa en español, matando un pájaro de un solo dos tiro, tiros. dos pájaros de un solo tiro. Vos estás protegido de no salir en estado y a la vez vos estás protegido de no hay una maleza. Banda di 6, mi kier toca el punto 5 y a 13, ¿no? Que o va a punta para la gente más joven que si por llega, debe ser, si por llega, pasobra nan ta sumamente profesional den esey, cu nan por, no solamente encurashar, pero mustra su so no por atende un situacion manera esey, no, no. Y lo ideal ta pa bin cu un mayor. O por ta, si no ta su tata, por ta su mama, por ta cu su mama autorice un ruman, DJ, mas grandi, cu por bin ey na. Esey ta la idea. Nan ta asina, asina bon, cu mi ta kere nan ta bay convence cu si. Ideal ta pa bin cu otro persona. Pero cu por yega di su mes, no por bin, no por bin. De hecho, nan ta bin. Na, hopi nan ta mawa cu John, cu di 3, 4 tambe di scol, cu su uniformito, o chikitito, y nan drentando. Maravilloso. Pasobra mi sa cu tambe busca informacion. Entonces, por yega, nan por yega, y hasta verdaderamente nan por haci hasta el test. Pero despues, nan ta encurasha pa bisa usa algo no a sali bon. Y ahora nos so nos no ta maneha. Nos tin mester di un persona grandi. Pa esaki, pa ley, pa castigo, pa cos straño cu por pasa, mehor nos ta yudando. Nos ta yudando y ahora nos por confronta bo mama, bo tata, nan por, nan sa. Si, locual cu ta pasa ta hopi biaha, e mucha nan ta hasi cosnan, anto sin tene cuenta cu e consecuencia. Anto ora cu tin algo, anto e ora nan nan ta haya berguensa, nan tin miedo, mi no ke bai bisa mi mama, pasobra mi mama ta bai bati mi, wa, of ta bai suta mi, of ta bai straf mi. Anyways, b'a hasi caba, b'a tuma un decision caba, b'a hasi caba. No mester tin miedo mas, pa bo bisa bo sa kiko, mami of papi of mi ruman, bo sa tal cosa pasa, mi tabata tin relacion sexual y awor ki nana mi tin cierto sintoma. Bo tin cu informa nan. Si nan no ta informa nan, nan ta bin riba nan mes, anto ora nana a nos mane cu Maritza bisa, si un test sali positivo, nos tin cu avisa e dokter di cas. Anto e nana e parte fastioso tambe cuminsa cu e mayor tambe haya sa kico ta pasando pasobra mester avisa e mayor. Pero hoewel cu nos ta papia esaki, mi no kier pa mañana cu Dios ke e muchanan bay pensa no, nan no ta bin pasobra cu mi mama ta bay haya sa toch. B'a tuma un decision. B'a bay tene relacion sexual, bo por a tuma e decision enana, bo mester por carga e consecuencianan tambe cu tin. Si bo no kier consecuencia na enana, atrobe mi ta keda focus semper, mescos cu ora cu nos ta duna lezing na scol, pasobra nos ta duna lezing na aki na scol, mi ta keda focus semper riba uso di proteccion. Bo no kier bo mama haña sa, hasi uso di proteccion. Pero semper e miho cos ta e contacto cu bo mayornan, e contacto cu bo mama pa nan sa cu bo ta sexualmente activo. Asina e nannan, bo mama por yuda bo, bo mama por busca informacion pa bo y abo mes. Una bes cu bo ta cuminsa tuma decision e nannan, bo ta consciente, bo mester por sa cu tin instancianan cu tin informacion pa bo pa fo'i nan. Sí, claro. Mi ta kere hopa hopi hobennan pa bisa e mama ku e tata, ok, mi ta bai hasi algo ta fastioso. Tin algun den nan mi sa ku nan tin mihó komunikashon ku oma ku opa mes, ku ta hopi mas bo sa ban bisa open minded manera nos ta bisa, At pero least, at least bo tin un kontakto, at least tin un persona sa kiko ta pasando. Sí, un hende ku bo por konfia den dje, por ta e no ta mami ku papi, por ta un tanta di bo, e por ta bo oma ku opa. E por ta bo madrina mes, un persona ku bo por ban bisa leun riba dje komo bo sosten ku por bisa bo oke nos ta ban na Famia Plana òf nos ta ban na DBZ, ban tuma algun informashon aunke bo no ta kla ainda, ban di suak kiko esaki eigenlik ta. Kon nos por prepará bo kiko ta kosnan importante ku bo mester sa pa asina ku ora ku bo promé biaha lo por ta un manera mas sano posibel tambe. Sigur ku si. Claro, claro. No tur malesa kinan, manera mi a splica al comenzamento, eh, mesora bo ta haya síntoma, no? Sí. Y esey ta lo fastidioso, pasobra si ya la otra persona ta mucho mas activa sexualmente, y ahora mi ta papiando de uno que por ta mas joven y el otro tin un tiki mas de edad, pero al final tur dos ta den mesun caminda, probablemente ya tin algun malesa caba y no lo bida, bo no ta bay wak. En el caso de sífilis, Ta difícil pasobra una vez que los pechos ta sali via vaginal bo no ta wak y desaparecen di un manera tan fácil que bo ta pensando que ta un pecho mas o un picadura de algún insecto y resulta que tabata una lesión de sífilis comenzamiento. Nos ta papia de sífilis primaria. Despues mas lejos que esey hasta los síntomas bo ni ta bo no ta sinti hasta que llega una fase terciaria unda pa Tufal, bo ta hasi un test di sangre o ke ta nesesario pa wak si bo tin un malesa kontagiosa, sífilis positivo, imagina bo. I ahí ta kuminsá la onderzoek pa wak ke momento tabata la fase promé, la segunda fase, en ke fase ta. Hopi fastidioso i hopi tristo mi tin ku bisa pasobra no ta nesesario. Hoy en dia mayoria de las malesanan tin tratamiento. Hoy en dia la prevención ta primordial. Dus no para, no laga pa abo ta en el turno di un malesa contagioso. Nos tin hopi. By the way, mi por para madrina pa tur si un hende tin informacion, chikito, mas grande, John tambe. Manera bo ta bisa una madrina ke por informa, ami t'ey pa haci esey. Con toda confianza, mi no tin problema desde el mas chikito, menos chikito, hasta el mas grande, ke no por sa. Segur mi ta mi ta purba semper di splika di un manera fásil, komprendibel, pasobra bo no ta bai evitá el kontakto seksual, bo no ta bai pre pro prohibí, eso ta imposibel. I foral la meskla ke John ta menshoná, el alkohol, la droga i el sekso, paresiera ke en el mundo de hoy no ta hunto. I eso no ta korekto. Pasobra ora bo ta baho influensia di kualkier droga o di alkohol, bo no tin kontrol riba mes. Bo no sa ni kon kin mas. Bo no sa kuanta persona pueden abusá den momento ei di bo. Sigur. De no konfia riba esei. Bo ta konfia den bo pareha, pero asta nos tin sa de historia ku salen en grupo. El a bira borrache, el a droga, el a consumi un una sustancia que no sa y no sa kico a pasa ni con quién a pasa. Esey ta mas triste aun, no? De riba esey bo tin cu keda pendiente con fada que ta dunando tremendo mensahe con respecto a las drogas. Bo tin a a familia planea ke bo por haya kasi ke 24 ora disponibilidad riba WhatsApp, riba Facebook pa bo kontakte kiko a pasa, kiko no a pasa, nan ta kontesta bo mesora. Dus solucion tin. Dus buska la informacion dushi. Ta rekomendabel pa personanan aunke nan tin nan pareha tòg pa hasi nan tèst un bia pa aña? Pa un kòntròl òf esaki ta solamente nesesario ora bes nan ta wak síntomanan? Cosa ami ta pensa ku Ano, ami ta bisa si bo tin duda, bo ta bai hasi bo control. Bo por bini, no tin problema. Locual cu mi ta encourasha si, cu si bo ta bai drenta den un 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 vriendschap of un un relacion cu un persona, lo ta bon bosonan dos bin hunto. Bin hunto cerca nos na DBZ, nos ta hasi test pa bosonan. Ami ta ora ku e uitslag sali, mi ta duna esun esei, esun di dje ta haya. Mi no mag di duna informashon di un persona na un otro. Dus e mucha muhé ta duna e mucha hòmber, e mucha hòmber ta duna e mucha muhé. Dus anan ta interkambiá nan informashon. Ami no mag di hasi esei. Ami no mag di bisa, ah, Maritz ta bin sika mi awe, ah, ku mi parti aki el a sali, el a sali bon, mi no por bis'é, mi no ta bai bis'é tampoko. Claro. Ah, dus ta nan ta hasié. Dus esei bo por hasi, bo ta bai drenta den un noviazgo, bo sa ku bo ta bai tin relashon seksual, bin seka nos, e ora bo sa bo status, bo sa kon bo ta kuminsá i unda bo ta pará. Sí, ta kere pa e hobennan ta. Si bo ta una persona hopi activa y manera ta bisa sin que bo tin un partner fiho, lo ideal esta pa haci control. Segur, segur. Tres hasta cuatro biaha al año, kereme. Pasobra en algun momento casi seguro que lo lubida su su condon o haci la prevencion correcta bajo efectos de alcohol. Y despues viene el arrepentimiento. No. Sí, e ta Hacier, hopi hacer fastioso. control. Haci. Sí. Pa Tawata, bo a, a mes, nos pa bo tawata partner. tin algun casonan asina nana Sí, cu bo ta sí, haya sí. por ta e mucha muher so ta bini of e mucha homber so ta bini. Te nan haya algo a sali positief, ban cuminsa awo. Con mi ta bay bisa mi casa? Con mi ta bay bisa mi Correcto. guy? Con mi ta Sí. bay bisa mi chero? E tin cu haci Sí. e. Pasobra mi ta bisa el, Bo tin ku bai inform'é, e tin ku bai su dòkter di kas òf e por bin serka nos, nos ta hasi tèst serka dje. Pero pa yega einanan, bo hasi, bo a tuma un desishon, tin Korekto. konsekuensia. E ta bai ta un konversashon hopi inkómodo, Sí. pero Pero bo e a te tuma e E tin ku desishon pa sí. hasi el e kaba, Sí. dus awor aki ta momento Sí. pa bo gewoon I i por take pasa ku charge. bo sa kiko, no, mi no ta durf di bis'é, mi ta bin kinana kuné, anto konhuntamente ta guia esun. Anto e tin ku bai bisa su partner. Pues nos por hasi esei tambe. Esei ta parti di counsel ku nos ta duna tambe na personanan ku ta sali positief. Dus kasonan einanan tambe tin. No ta kos ku nos ta bisa no e kos no a pasa. No, tin tin parehanan ta haya nan den den discordia ku otro dor di motibu ku un a tuma un desishon ku no tabata ta korekto. Bo sa ku bo tin un partner, manera ku mi a bisa awor e kaba. Bo tin ku protehá bo partner. Bo mester si e kòrda na kas, bo tin un hende den kamber ta drumi ta warda riba bo. Ba sali, ba bai trip, ba bai keiro, fine. Pero zòrg ku bo ta sali ku bo protekshon. Mi no ta, mi no ta bezig ta promover esei tampoko, no. Ya, una bes ku bo ta den un noviazgo, bo tin un partner, bo ta kasá, Bo tin cu mantene respet pa otro si ora nana. Correcto, Ya? correcto. Bo tin cu mantene respet. Y el respeto ta cuminsa eynan, no? Claro, Protegiendo sigur al cu si. otro. Sigur cu si. Pasobra tur e malesa aki, clamidia, gonorrea, sífile, herpes, tur esey ta bin door di contacto sexual. No bin explicame que pasobra por ta mi tabata mal, m'a dune la mano a na Dahariana y la contagia. No, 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 no. No, anos no ta bay den esey. Nos ta bay duidelijk Que ningun To the point. malesa de caya, manera nos ta bisa vulgarmente, tur ta bajo relacion sexual. Sexual, sí. Oral, anal, pero relacion Sí. sexual. No cu desde el auto, hola, con ta bay? No, paso bo fia su No, WC cu tur esey, ta full un Sí. otro. No, Sí. eso Sí. es completamente otra historia. Esas son historias viejas, cava, que en el mundo de hoy en día, bo no ta kere. No, mas sinti un WC, mas pega con sífilis, con clamidia, con gonorrea. No, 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 no. No ta existi. Imposible casi, mi por bisa. Entonces, no cae en ese, en esa aventura que uno dice, no, pero mi no hace nada, mi no michi, mi no kiko. No, otro cos no ta michi al contacto sexual. No lo olvida, contacto sexual. Bo, no solamente el contacto sexual está vía anal o vía vaginal, boca tambe. Tambe, sí. Nos tin maleza que más bien está manifestada en gente hombre, en su garganta, HBP ta uno, no? Si mi no ta era chancro ta, perdón, sí, ma, HBP ta uno, que está el verruga, que no está llamé, oh, está terrible. Ora, Pret venérico. Sí, o venérico. Ora bo ta pensa un maleza asina, bo ta haya nervio. De igual la cantidad de frashes. Pret. Mi no sa como nos ta llama en papiamento, frash mi ta kere. Cantidad, hoy en día nos tin colegas de dermatología, andan ta bisami, doctora Marixa, cantidad de jóvenes viniendo a mi consulta con HPV. Uf, ora mi ta wak, esey parece un coliflor. Eso ta tristo, no ta posibel, habiendo tanto manera pa bo protege, no ta justo. Pasobra las consecuencias pa bo mes como persona, no solamente en el momento, pero pa bo salud mes, pa bo futuro de como pareha, como yu, pa tene yu, ta un fatal, hopi fatal. Dus nos tin na Aruba. Bo ta wak hende caminando masha nechi mes, bien bonita, bien vesti, hende homber tambe, no? Guys masha bonita mes, limpiecito pafó, pero cargando un malesa contagioso. Pasobra bo no ta bay bo no ta bay wak ke tene aki nan un papelito ke ta bisa mi tin clamidia, mi tin sífilis, mi tin gonorrea. No, pero nan si sa ke nan ta cosa promiscuo, nan ta drumi con cualkiera, pero tambe bajo los efectos de droga y alcohol. Uf, esey ta pasando en hopi fiesta. Entonces, tene cuidado en la school, verdad, que otro grande, no, pero a mi sa ma pasa di yecao, mi ta explicabo. No. Bay busca una persona mas responsable. Un profesional. Si. Correcto. Entonces, mi ta kere hopi bia, nos tin cu hou rekening cu coro un malesa asina aki no ta bay discrimina si bo ta hende muhe of hende homber na bo edad. Absolutamente cu no. E lo bin, e ta bay bini. Dus gewoon abo tin cu tuma, bo mester gewoon preventief, bo sa tuma e precaucion, usa bo proteccion aparte di bo anticonceptivo cu bo ta usando como un ser muhe of pa hende homber, gewoon proteccion constant cerca bo. Si bo ta bisa cu ok, bo no ke bay puntra bo mayornan pa cumpra un pa bo, p'esey tin famia planea, tin un privacy tambe cu bo manda nan via WhatsApp, nan ta deliver te cerca bo tambe, dus tin e servicio aki. Y pa esunnan cu ta desea mas informacion constantmente na DBZ tambe lo por haci esaki. Si John lo por haci un invitacion pa e comunidad pa duna informacion tambe di kico ta e numbernan cu nan por yama na DBZ, na unda ta keda. Si, nos ta keda situa, dus Dienst Besmettelijke Ziekte keda situa den Avicennastraat number uno. E ta manera cu nos ta bisa semper patras di e hoofdgebouw di DVG. Nos number di telefon einan pa haci un afspraak ta sinku dos dos kuatro dos trinta i nuebe of bo tin sinku dos dos kuatro dos kuarenta i un i tambe nos tin e e email di DVG. Ta directie. Directie dvg dot aw. Dus enanan tambe bo por manda un mail anto bo ta haci un afspraak anto Nos ta contesta bo, anto bo por bin cerca nos pa bo haya bo informacion of locual cu bo ta desea pa puntra cerca nos tambe. Y bestuur di scolnan tambe lo por manda un email si nan ta kier informacion of presentaties, toch? Si, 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 si. Normalmente tur aña nos tin contacto of scolnan tin contacto cu nos. Nos ta bay diferente scolnan pa duna e presentatie di e STD's nan. Ya dor ku tabata tin e dos aña ku nos tabata ta hopi druk bezig ku covid, nos no tabata ta asina aktivo, pero mi ta kere awor kina ku skol habri nos ta kla, nos ta kla pa kuminsá. Sigur ku si. Sigur no, hopi danki John. I doktora bo tin un mensahe pa tur e hóbennan i esunnan edat mas grandi tambe? Sigur, pa tur dos. I promé ku mi ta bai einan mi kier bisa si ku Nos tin también una comunidad que probablemente no tin un AZB card, verdad? O que no tin un doctor di cas. Sigur. Pero que e tey, ta en nos isla, ta biba akinan, que probablemente por ta un portador de algun malesa que ta transmitiendo. No tene miedo. Bin al departamento de malesa contagioso, manera John explica la, la direccion, anonimo si bo kier, y nos ta yuda bo. Nos ta yuda bo. Independientemente ke bo tin AZB o no, bo dokter de kas, nos por yuda bo. Pasobra lo ideal pa nos ta prevení, want'é lo mas pronto posible. Si bo tin duda, si bo ta sospechá ke algo no ta bayendo bon, un ardorcito, grabatamento, ke bo tabata tin varias relaciones sexual, Kereme bo tin un infeccion malesa de caya. Dus no perde tempo, bin haci esey. Y pa el resto de la comunidad, pa nos comunidad mes, danki Dios mayoria di nan tin doctor di casa, no desconfia di nan, bay hacié, pero si acaso toch bo kier hacié di otro manera, un poco mas confortable, bin na DBZ. Ahi bo ta bay haya hende fabulosa que ta bay yuda bo. Sí. I si mi por bisa derbij ta, bo sa, no tene miedu pa bin na DBZ, pasobra ku por ta hende ta bisa, ah, nan ta bai bisa, ah, mi tin un malesa kontagioso, anto p'esei mi ta bai na. No, na DBZ bo por bai pa buska informashon, bo por bai pa haya vakuna, dus bo por bai pa tantu kos ku. Diferente ban bisa informashon i afdeling ku bo sa ta tin den e mesun afdeling ei, dus. Sí, dus bo no mester tin miedu, no bai. Worry ku hendenan ta bai pensa, ah, mi tin un malesa. No. Djis bin seka nos. Tin e kurashi, bini seka nos. Nos ta yuda bo, nos ta guia bo si bo tin mester. Bo ta haya tur informashonnan nesesario seka nos. I apart ku Famia Plania ta ta distribuí e protekshon, nos tambe tin un kantidat chikitu ku nos ta por duna personanan ku ta deseá. Mi ta invitá ful e komunidat di Aruba, mi ke bisa hopi danki pa ambos di bosnan pa a bin duna informashon djesaki, pa personanan ku tin bepaldo preguntanan tambe ku no a wòrdu puntrá awe, no duda por manda e preguntanan tambe na directie at dvg punt aw, si no por pasa libremente serka nos kolega John na DBZ tambe, Sigur ku por si. hasi tur bo preguntanan, si tin skolnan ku ta interesá pa haña presentashon apart tambe, no Sigur ku duda. si. Tuma kontakto ku nan pasobra ora ki vooral ku e schooljaar ta bai habri tambe nos kier pa mas tantu e informashon wòrdu distribuí na tur e no solamente na e skolnan sekundario pero esnan edat mas grandi na diferente universidatnan tambe e skolnan primario mayornan ku dis kier sa un tiki mas informashon ta wèlkòm pa hasi esei. Sigur ku si. Semper semper nan ta wèlkòm si ku nos. Si. Hopi hopi danki Aruba pa tune in. Esaki tabata Chasing Health i nos lo papia otro biaha. Doei doei. Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferí. Skucha bo podcast preferí ki ora i unda ku ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo i prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal i prestamo pa negoshi te ku 100,000 florin. Bira bo mes doño ku Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sòp, salada, wrap òf flatbread di mas fresco. Ku shete lokalidat rònt di Aruba, nos ta serka di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences òf weddings? Mester di lus, sound, staging, DJ, trussing òf ledscreen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un éksito. Swing Masters!